Ari amawta. Unay watamanta kunan punchaw tupaykunchik. Unay watamanta kunan punchaw tupaykunchik nisqam chay llamkayninchik kachkan. Kunan punchaw qawasun riki tiempo pasado, tiempo presente, tiempo futuro. Chayta ya 16 ñiqi yachanapiñam kachkanchik yachachiq masiykuna. Kunanmi rimanakusunchik qaynam kunan paqarin nisqa ruwaykunapi. Hoy aprenderemos a conjugar en tiempo pasado, presente y futuro, ¿ya? Kunanqa riki qallaykurunchikña napaykunakuspanchik. Kunanqa riki kachkan Eusebia, kachkan Adolfo, ñuqapas. Chaymi kananqa riki saludanakusun con tus compañeros, compañeros de la sala de manera grupal. O sea, vamos a practicar en plural, ¿ya? Ñuqa qallaykamusaq, chaymanta qamkuna tukupamunkichik. Ñuqam kani yachachiq Ever Herrera Pérez. Qamkunaqa yachachiq masiykuna. Kutichimuwankichik, manam allinchu kaniku yachachiq Ever. Kiruymi nanawachkan, umaymi nanawan, wiksaymi nanawan, allinmi kachkani. Entonces, estado emocional del momento, ya de ahorita. Si están alegre, allinmi kachkani, kusisqam kachkani, ya. Adolfo, qallaykamima. Ñuqam kani yachachiq Ever Herrera Pérez. Qamkunaqa yachachiq masiykuna. Ñuqapam sutiy Adolfo de la Cruz Peñares, ñuqam kani Huancavilca llaqtamanta. Allin kusisqam kachkani, chiri chirillam llaqtay kachkan, ichaqa llumpaytam parachkan kay llaqtaypi. Kusisqam tarikuni amawta. Ya, allinmi, allin. Eusebiaman ma niykuri. Yachachiq Eusebia. Allin punchaw hampaq kachun, qamkunapaq kachun amawta, ñuqa kusisqam kachkani kay Huancayo llaqtapi sumaq punchaw kaptin kunan inti intimuchkan. Qali qalichu kachkankichik icha hukman umpurisqachu kachkankichik? Qali qali kachkani amawta. Qamqa yachachiq Adolfo. Ari amawta, qali qalim kachkani, ichaqa kay chiriwanmi tumpata kunkay nanachkan. Ichapasyá paqarinpaqqa mana allinpas achikaruyman, pero allinmi kachkani amawta. Ya, nispaqa chayna kasupiqa qallaykusun. Conjugar verbo rimay. Kunan pachapi, ya tiempo presente. Ñuqa rimani, qam rimanki, pay riman. Ñuqanchik mikunchik, ñuqayku mikuniku, qamkuna mikunkichik, paykuna mikunku. Tiempo presente en singular y plural, ¿ya? Y tienen sus características, como ustedes están viendo, los de color rojito es los sufijos que se añade para cada uno de los pronombres personales. Para primera persona tenemos que añadir ni, ¿ya? Al verbo. Después del verbo le tenemos que añadir ni. Para la segunda persona vamos a añadir naki. Para la persona, para. para la tercera persona vamos a añadir na. ¿Ya? En plural, cuando es incluyente, vamos a añadir nachik, y cuando es excluyente, vamos a añadir nico. Para tercera persona vamos a añadir, para la segunda persona vamos a añadir nakichik, y para la tercera persona, naco. ¿Ya? Aquí tenemos el ejemplo. Entonces, Adolfo conjuganga taki. Eusebia conjuganga llaki, llaki, llaki de pena, ¿ya? Llaki. Ah, llaki no, puñuy. Verbo puñuy para maestra Eusebia, ¿ya? Qallaykamuy yachachiq Adolfo. Allin amawta. Takiwan. Arí. Ñuqa takini, qam takinki, pay takin, ñuqanchik takinchik, ñuqayku takiniku, qamkuna takinkichik, paykuna takinku. Arí. Allinmi, allin. Yachachiq Eusebia puñuywan. Yachachiq Eusebia, uyariwachkankichu? Arí, amawta. A ver, qallaykamusaq amawta. Ñuqa puñuni, qam puñunki, pay puñun, ñuqanchik puñunchik, ñuqayku puñuniku, qamkuna puñunkichik, paykuna puñunku. Ya, allinmi. Chaynam chay kunan pachapi rimaptinchik. Ya, tiempo presente, estos son sus marquitas, ya no se van a olvidar. Tiempo presente. En cada tiempo va a tener su característica, ya. Ya. Ahora vamos a pasar a la siguiente diapositiva. Puñuymanta rimasunchik. Tikraspa, ya. Ñam niramunña yachachiq Eusebia, ñuqa puñuni, qam puñunki, kananqa tikrasun. Ñuqa wasiypim puñuni. Castilla simiman tikrasun, ya. A ver, ñuqa wasiypi puñuni Adolfopaq. Qam wasikipi puñunki Eusebia. Pay wasinpi puñun Adolfo. Ñuqanchik wasinchikpi puñunchik Eusebia. Qamkuna wasikichikpi puñunkichik Adolfo. Paykuna wasinkupi puñunku Eusebia y ñuqayku wasiykupi puñuniku Adolfo, ¿ya? Tikramusun, vamos a traducir, ¿ya? Maestro, buenos días, yo también estoy presente. Ay, pitaq qayakamuchkan. Raúl. Ya, Raúl, allin punchaw kachun qampaq. Chaymantaqa pipas kachkanchu, ichapas manam kaymanta qawamuykichikchu. Ya, nispaqa yachachiq Raúl, allin punchaw kachun qampaq. Ya, primero es Adolfo, segundo Eusebio, tercero para Raúl, ¿ya? Va, tikraykamuy yachachiq Adolfo. Ñuqa wasiypi puñuni. Yo duermo en mi casa. Ya. Yachachiq Eusebia. Qam wasiykipi puñunki. Tú duermes en tu casa. Ya, yachachiq Raúl. Pay wasiypi puñun. Él duerme en mi casa. Ama, yapamanta ñawinchaykuruy. Pay wasiypi puñun. Él duerme en mi casa. Manam. Wasimpi nichkanmi, wasimpi. Ajá. Pay wasinpi puñun. Pay wasinpi puñun. Él o ella duerme en su casa. Ah, ahora sí, allinmi chay. Yapaykarami yachachiq Adolfo. Ñuqanchik wasinchikpi puñunchik. Yachachiq Adolfo. Amawta, ñuqawanchu parlachkanchik? Ari, ñuqanchik wasinchikpi puñunchik, Adolfo. Aya, ñuqanchik wasinchikpi puñunchik. Nosotros dormimos en nuestra casa. Allinmi, yachachiq Eusebia. Qamkuna wasiykichikpi puñunkichik. Ustedes duermen en su casa. Allinmi, yachachiq Raúl. Paykuna wasinkupi puñunku. Ellos duermen en su casa. Ya, allinmi. Tukunapaq yachachiq Adolfo, ñuqayku wasiykupi puñuniku. Ñuqayku wasiykupi puñuniku. Nosotros dormimos en nuestra casa. Ya está. Tiempo presente, ¿ya? Qayna pachapi, tiempo pasado, ¿ya? Maypim wiraqucha tiyarqanki? Esa marquita, por favor, para tiempo pasado, el raqa es su marca, ¿ya? Tiyarqanki. Ñuqaqa Huancayupim tiyarqani. Qamri, Eusebia o Rosana está en nuestro caso. Ima kikllupim tiyarqanki? Qamri, Eusebia, ima yupaypi tiyarqanki? Ñuqaqa tiyarqani 347 kikllupim. Hinaptinmi rimanakusunchik. Adolfo Eusebiawan Raulñataq ñuqawan, ya. Tapunkim riki yachachiq Adolfo. Maypim wiraqocha ninchik señor, en este caso riki manañam wiraqochaqa kanmanñachu Eusebiaqa. Maypim yachachiq Eusebia tiyarqanki? Estamos hablando tiempo pasado. Ya, tiempo pasado. Entonces, ñuqaqa Huancayupim tiyarqani, Limapim tiyarqani, Tarmapim tiyarqani, no sé cuál contestará. Luego de contestar, Eusebia le va a preguntar, Qamri, Adolfo, ima kikllupim tiyarqanki? Kikllu es calle, ¿ya? Este, jirón, avenida, ya, la dirección, ya de donde hemos estado, ya. No es camino, que es diferente, ¿ah? El camino es ñan, pero calle, así donde está habitado, urbanizado, es kikllu, ¿ya? Kikllu es calle. Ya, qallaykamuy yachachiq Adolfo. Allin amawta. Tapuykusaq amawta Eusebiata. Maypim amawta Eusebia tiyarqanki? Ñuqaqa Huancayupim tiyarqani, amawta Adolfo. Qam amawta Eusebia, ima kikllupitaq tiyarqanki? Ñuqaqa ay, ¿en qué calle? Ya, ñuqaqa Leoncio Prado nisqanpim tiyarqani, amawta Adolfo. Ima yupaypi tiyarqanki? ninantaq chay yupaypi? Da número, ¿no? Haykataq yupaynin wasikipa chaynach kanman amawta. Arí. Ñuqaqa tiyarqani pichqa pachak 12. Ya. Chaynach kanman amawta. Arí, chaykama. Yachachiq Raúl. Maypim wiraqucha Raúl tiyarqanki? Ñuqaqa Wayukachipim tiyarqani. Tapumuway ñuqata. Yachachiq Raúl, qamri yachachiq Ever nimuwanki qamñataq. Qamri yachachiq Ever, ima kiyupim tiyarqanki? Ñuqaqa Junín, Junín kikllupim yacharqani. Ima Tukuykamuy, tukuykamuy. Ima yupaypim tiyarqanki? Ñuqaqa 91 yupaypi. Allinmi, amawta Eusebio. Ever. Chaytam nispaqa, lo que no deben olvidarse es que en tiempo pasado hay que utilizar el raqa, ¿ya? Esa es su característica, ¿ya? Erqa. Raqa, ¿no? Raqa. Ustedes saben que todo el abecedario del quechua se pronuncia cuando está solito con A, ¿no? Estaría la R solito, le decimos ra. Claro, maestro, pero cuando son sufijantes que se tiene que trabajar, se dice erqa. Estos son los sufijantes que se trabajan, ¿no? Claro, claro, ya cuando Entonces ya lo correcto sería erqa. Tiyarqanki, R sería cuando ya hablamos en castellano, sí, pues es R. Pero cuando estamos en vocabulario quechua es todo, cuando está solito es raqa. Ya, raqa. Tiyarqanki, ya. Tiyarqanki. Ahora vamos a utilizar lo que en algún momento hemos abordado, el instrumental wan, que significa con, en tiempo presente. Piwanmi llamkanki, Adolfo? Ñuqa llamkani Lupiwan, Maritzawan, todos los colegas que ustedes trabajan van a contarnos, ¿ya? Y qamri, Eusebia, ñuqa llamkani también igual con los colegas que trabajan, ¿ya? Vamos a utilizar el instrumental wan en tiempo presente, ¿ya? Kunan pachapi. Yachachiq Adolfo, piwanmi llamkanki? Ñuqa llamkani amawta Roxana, amawta Roxanawan, amawta Rosa Ingawan, amawta Rosa Osnayowan, amawta Alfredo Casavilcawan, amawta Alfredo Jamawan, chaymanta llamkani amawta Zoraida, amawta Jessica, amawta Rubén, achkallam llamkaniku amawta. Ah, allinmi, allinmi. Yachachiq Eusebia, pikunawanmi llamkanki? Amawta ñuqaqa llamkani Erikawanmi, amawta Erikawanmi, amawta Yolandina wanmi, amawta Florenciowan, amawta Julianwan. Qamri yachachiq Raúl. Ya amawta. Ñuqaqa llamkani amawta Marisilawan, amawta Elizabethwan, amawta Normawan, Mari Carmiwan, Rociowan, Mariawan, chaywan llamkani amawta. Ari, allinmi. Entonces, kananqa yuyarirunchik chay instrumental wan nisqa sufijotam kanan rimachkanchik. Ya, wan, que significa con. Yo trabajo con Norma, yo trabajo con Yuli, estamos diciendo, ¿no? Tiempo presente. Hina kaykunallata tiempo pasado. Suponiendo que nos hemos reasignado a otra escuela, ¿ya? Ya estamos en otra escuela. Hinaptinqa pikunawantaq llamkarqanki yachachiq Adolfo? Yachachiq Adolfo. Kaypi kachkan amawta. Yapamanta yapachaykama amawta. Ya, kunanqa tiempo pasadopim kayta rimaykusun. Ya. Pikunawanmi llamkarqanki yachachiq Adolfo? Ñuqa Ya estamos en llamkarqani. otra escuela, ya nos hemos reasignado a otra escuela. Entonces hemos dejado ya nuestra escuelita, pues lo que has trabajado con todo lo que nos has mencionado, ahora ya te has reasignado a otra escuela, entonces ya es tiempo pasado ya. Entonces, pikunawanmi llamkarqanki yachachiq Adolfo? Ñuqa amawta qipa watakunata llamkarqani, kimsa amawtalla llamkarqaniku. Llamkarqani amawta Elmawan, chaymanta amawta Doriswan. Kimsalla llamkarqaniku. Ahí está, allinmi, allin, nispa. Yachachiq Eusebia, pikunawantaq llamkarqanki? Ñuqaqa llamkarqani amawta Erikawanmi. Ya, iskaylla. Ajá. Ari amawta. Yachachiq Raúl, pikunawantaq llamkarqanki? Qayna A ver, pachakunapi. amawta. Ñuqaqa llamkarqani amawta Reniwan, amawta Mariowan, amawta Pedrowan, amawta Jorgewan. Paykunawanmi llamkarqani amawta. Allinmi. Nispaqa rimachkanchik qayna kunan pachapi, qayna pachapi. Ya. Tiempo pasado, tiempo presente. Qamkunam kanan ñawinchaykunkichik kay qillqata hinaspam niwankichik ima pachapim kay qillqa kachkan, ima pachapim kay qillqa kachkan, qayna pachapi, kunan pachapi, paqarin pachapi, ima pachapitaq qillqasqa kachkan. Tiempo pasado. Qayna wata pachapi nichkan Adolfo, ima ninkitaq Eusebia? Yachachiq Eusebia, ima pachapim kay qillqa kachkan? Este, hayninpa pachapi. Hayninpa pachapi. A Ima tiempo ninkitaq Raúl? Tiempo pasado. Imaninkita Raúl? Ñuqayku. Maymantam hamuchkankichik? Ñuqakuna. Kaniku. Tiempo pasado. Tiempo pasado. Hamuchkaniku. Ñuqamanta ñuqamantaq kanman kay rimaykunapiqa. Presente. Kay pachapi amawta, kay pachapi, kunanpi. Ya, Adolfo nichkan kunan pachapi, yachachiq Eusebia nichkan qayna wata pachapi. Ma Amawta, hamuchkaniku niptinqa presentem rikuy. Ya nispaqa kunan pachapi. Kunan pachapi. Ma. Qallaykusunchik riqsinanchik. A ver, maymantam hamuchkankichik? Tapukuy kachkan. Maymantam hamuchkankichik? Kutichin, ñuqaykuqa Limamantam hamuchkaniku. Imaraykutaq chay kanman? Kachkanchu chay raqqa? Mana kanchu. Mana kanchu, hinaptin manam rikay kanmanchu qayna wata qillqaqa, manam. Nispaqa chaypiqa kunan pacha, kunan pachapi qillqasqam kachkan kay rimanakuchkankum riki. Maymantam hamuchkankichik? Ñuqaykuqa Limamantam hamuchkaniku. Nispa kunan pachapim riki rimanakuchkanku. Qamri Rosana tapukun. Ñuqaqa Icamantam hamuchkani. Qamri Lupe, ñuqaqa Chupakamantam hamuchkani. Chaypas qayna watapichu kanman kunan pachapichu? Kunan pachapi. Arí, nispaqa Hamuchkani. kay qillqaqa kachkan kunan pachapi, lliw qillqa kunan pachapim qillqasqa kachkan. Ya. Chay raqachata qawaykuspaqa, chaypi tariruspaqa qayna wata pachapi. Kananqa yachasun, yuyarisun chay ilativo man yachasqanchikta, a, hacia, qayna pachapi, ya, qayna wata pachapi, qayna punchawpi. Ya. Pimanmi kisuta apanki? Kayqa manam qayna pachapichu. Imapitaq kay qillqasqa kachkan yachachiq Adolfo, Eusebia, Raúl? Amawta, pimanmi kisuta apanki? ¿A quién vas a llevar el queso? Claro, ¿a quién vas a llevar? Kunanpi rimachkankum riki amawta. Ya. Chaymantaqa Rosaman, Yulianaman, Maritzaman, Julianaman, Violetaman. Chayqa riki amawta piman apasqanmi kanqa, pimanmi apanqa chaymi. Apanqa, allinmi chayqa, apanqa. Tapukun riki, pimanmi kisuta apanki? Umanpi riki chayraqmi kachkan, umanpi chay tapukuy. Manaraqmi apanraqchu. Hinaptinqa imapitaq kachkan? Paqarin pachapi. Tiempo futuro, porque manaraqmi riki apanchu, umallanpiraqmi kachkan. Pimanmi kisuta apanki? Rosaman apasaq, Yuliman apasaq, Maritzaman apasaq, Juliaman apasaq, Violetaman apasaq. ¿Ve? Entonces, apasaq, ese es la marca para tiempo futuro, ¿ya? Futuro, futuro. Arí, hinaptinqa kaypi pantasqam kachkasqa, allichachaykunam kanqa kay qayna pachapi. Paqarin pachapim kanan, paqarin churaykuna kaychapi, ya, hanaychapi. Hinaptin ma, yachachiq Adolfo, imatataq paqarin intichaw punchawpi ruwanki? Paqarin intichay punchawpiqa amawta lluqsisaqmi riki kay killkukunata rantipakuq warmichaywan amawta kay minchantinkuna punchaw mikuykuna ruwanaypaq. Allinmi yachachiq Adolfo. Qamri yachachiq Eusebia, imatataq paqarin ruranki? Ñuqaqa paqarinqa yachay wasita risaq. Intichay punchawpi. Arí amawta. Ima raymitaq kanqa chaypi? Cumpleaño nisqan amawta. Ah, ya. Paqarisqan punchawta riki tusupaykamunkichik. Arí amawta. Ya. Qamri yachachiq Raúl, imatataq paqarin ruranki? Ñuqaqa paqarin punchawqa rurasaq risaq pasyakuq Coto Coto plazaman. Ah, Coto Cotota yaykuykunki hinaspaqa uywachakunata qhawapaykunki. Uywachakunata, vacachakunata pasyarimusaq. Allinmi nispaqa intichay punchawpi. Nispaqa chaymi chay chaynapaqmi kay rimanakuyninchik kachkan. Man, ilativo mantam kanan rimachkanchik, ya. Cotocotoman risaq. Yachay wasiman risaq nichkan Eusebia. Raúl nin Cotocotoman risaq. Yachachiq Adolfopas niykamuwanchik, qunqaruniña mayta rinantapas qunqachaykuruni. Maytam rinki yachachiq Adolfo? Amawta ñuqaqa lluqsisaq riki killkukunatam rantipakuq. Ya. Huancavelicapi kachkanchik hatu hatun Rantipakuy punchawmi paqarin amawta. Ah, ya. Nispaqa allinmi. Amawta, cuando usted decía en este caso la palabra kutu kutu, ¿cómo decía maestro? Kutu kutu es el coto coto le dicen pues a la feria de Huancayo. Sí, pero le decía kutu kutu, kutu kututa, el maestro Raúl decía, entonces para mí sería kutu kututam risaq. O sea, voy a ir a la feria de kutu kutu. Arí, arí, kutu kututam risaq. Arí. Ajá, entonces lo correcto sería así. Y napas Eusebiapas rinqa riki yachay wasiman. Ya. Kunanmi chay rimasqanchikta kaychapi qillqachaykusunchik. Ma yachachiq Adolfom ñawpaq pachapi, kunan pachapi y paqarin pachapi rimaykunqa chay paqarin rurasqanmanta, ya rurasqanta. Yachachiq Eusebiapas yachay wasiman y Raulpas Cotocotoman risqanmanta. Imayna? Yachay wasiman rirqani. Yachay wasiman rini. Yachay wasiman risaq. ¿Ves? Ahí están las marquitas. Chaychatam rimachaykamunkichik. Ya, tiempo pasado, presente, futuro, ¿ya? Con el verbo, con lo que han hablado. Yachay wasiman risaq, el verbo ir sería para Aunque mañana todos van a ir, ¿no? Todos van a salir. Kay qillqapi kasqallawan mikuywan rimaykamunqa Adolfo, takiwan Eusebia y yanukuywanñataq Raúl, ¿ya? Tiempo pasadopi, presente y futuropi. Qallaykamuy yachachiq Adolfo. Mikuywan, verbo mikuy. Mikurqani, mikunki, mikusaq. Ruwasqa ruwaq paqarin ruwasqaywanñataq amawta kanman rantipakamurqani, rantipakuni, rantipakamusaq. Arí, allinmi chayqa. Pero niykuspa, ñuqa rantipakurqani, ñuqa rantipakuni, primera persona. Segunda persona también tiene su marca, ¿no? Qawaykuranchikna ñaqa riki. Allin amawta, allin amawta. Yapachaykamusaqchu amawta? Arí, yapachaykamuy chay kimsapi. Solamente en singular vamos a hablar, ya primera persona, segunda y tercera, ¿ya? Ñuqa mikurqani. Qam ñuqam mikunki, qam mikunki. Ñuqa mikusaq. Y pay es qam, pay. Amawta. Yachachiq Eusebia, chinkarunmi yachachiq Adolfo. Ya, arí amawta. Ñuqa rimaykamusaq amawta. Arí, arí, arí. Ñuqa takirqani. Ñuqa takini. Ñuqa takisaq. Allinchu amawta? Ya, ñuqa, qam, qamwan. Qam, segunda personaqa. Ya, qam takinki. Mana. No, qam, ya, qam takirqanki. Qam takinki. Qam taki qam tak ¿Cómo sería ahí este amawta? Ya, allí hay un caso que tratar, ¿ves? Ajá. ¿Cómo sería ahí? Qamta. Ya, allí hay que ponernos en duda, ya eso vamos a analizar. Ya. En futuro hay problemas con segunda persona. Ajá, ¿ya? qam takinki. ¿Cómo vamos a abordar eso? Ya. Tercera persona, a ver si se da ese caso. Tercera persona, P. Ñuqa este amawta. Arí. Ya, ya. Qam takirqanki. No, pay takirqa. Aw? Pay takirqa. Pay takin. Pay takisqa. ¿Será? O takinqa. Takinqa será, takinqa. Takinqa, aw? Takinqa. Takinqa. Ya. Entonces, hay casitos que hay que tratar, ¿ya? A ver, yachachiq Raúl, puñuywan, ¿no? Ñuqa puñurqani. Ñuqa puñuni. Ñuqa puñusaq. Futuro. Ya, allinmi. Ya. Entonces, fíjense que aquí hay varias marcas para el mismo caso, según las personas, ¿no? Para primera persona, ñuqa puñurqani funciona. Ya, puñurqani tiempo pasado, en presente, ñuqa puñuni. Aquí sería el ni, le faltaría aquí agregar para primera persona, ni. Futuro, ñuqa puñusaq. Ya. Para segunda persona es este naki. Ya. Qam puñurqanki. No, es pasa, sí, pues puñurqanki. Qam puñunki. Y el problema que quedó ahí, qam puñunki, tiempo futuro. En tiempo futuro, allí hay un problema gramatical. Ya. Qam puñunki, que es lo mismo que hablar en tiempo presente, ¿no? No. Amawta Ever. Ari. Ma. Uyarichkaykikum. Amawta, kaypiqa kachkan chay kimsan runapaqmi, ñuqa, qam, pay, chaypaqmi. Ichaqa mana allinchu kachkan chaypi ñuqa niyman kaynata, mikuwan, miku, ñuqallapi, ñuqallapi, o sea, yo, ¿no? En este caso, mikurqani, mikuni, presente sería mikuni, futuro sería mikusaq, en ahí sí está bien. Entonces, en presente, amawta, vamos a cambiar, ¿no? Mikuni. Si en caso que se tratara solamente de la primera persona nomás. Ari, kaypi kanman ni. Ya, ni. Allin, chayna kanqa, amawta. Ñuqa mikurqani, ñuqa mikuni, ñuqa mikusaq. Chaymi susi tinkuykunqa, amawta. Ari. Ani. Takinki. Aquí sí funciona el naki. Para segunda persona, el naki. Amawta, takipiqa kanichkanman. Ñuqa takirqani, ñuqa takini, ñuqa takisaq. No, aquí en segunda persona. No, en segunda persona. Ajá. Qam takirqanki, entonces en todo caso lo que es el sufijante cambia, maestro. Así es, sí. A eso estamos yendo, ¿ya? Naki, sepa, cada persona tiene su marca, ¿ya? Ñuqa takini. No, takirqanki ya es en naya. Qam takirqanki. Qam takinki. Takinki, takinki. Ajá. Ya, la marquita para tiempo presente es lo que estaba inicialmente anotado allí arriba, ¿no? El naki, takinki. Y kaypipas, futuro pipas. Amawta en segunda, en presente sería ñuqa takini. Qam takinki. En futuro takinki. Takin. Ahora vamos a ver. Aquí sí, un poquito de literatura vamos a tener que ver este caso, porque en futuro, takinki, lo mismo que para tiempo presente. ¿Pero por qué? Aquí hay tarea, colegas. Ya voy a revisar esta partecita. En tiempo futuro, para segunda persona, qam takinki. Pero mikurqani, mikuni, mikusaq. Ahí sí funciona estos. La primera persona no hay ningún problema cuando nosotros conjugamos en tiempo pasado, presente y futuro. No hay problema. En segunda persona, allí sí tenemos que aclarar lo que es futuro. Amawta, futuropiqa kanman manachu qam takirinki. Takirinki. Presente es takinki, futuro sería qam takirinki. Necesito, tendré que buscar. A ver, que ya esta es tu propuesta, maestro, pero vamos a tener que aclarar estito. Un casito, ¿ya? Takirinki es tu propuesta, ¿no? Ya. Luego nos dice, kunanqa qamñataq ruway, puñuywan, upyaywan, puriywan, maqawan, dormir, ¿ya? Ya hemos hecho con dormir, ahora con upia va a ser Adolfo, puri va a ser Eusebia y maqa va a ser Raúl, ¿ya? En primera persona nada más. Upiawan qallakaykamuy, Adolfo. Ñuqa upiani. Pasado, pasado. Allá, pasado. Ñuqa upiarqani. Arí. Ñuqa upiani. Ñuqa upiasaq. Allinmi, yachachiq Eusebia. Ñuqa ya. Ñuqa purirqani. Ñuqa purini. Ñuqa purisaq. Arí. Yachachiq Raúl. Maqa. Ñuqa maqarqani. Ñuqa maqasaq. Ñuqa Presente, maqani. Presente, ¿qué Ñuqa sería? maqani. Ñuqa maqasaq. Ya. En algunos lugares, el maqa es pues golpear, ¿no? También le dicen punyani. Algunos le dicen punyani también. Ya. Muy bien, colegas. Paqarin pacha, tiempo futuro, causal rayku. Ya. Vamos a utilizar el por qué. Piraykum taytanchik llamkanqa? Taytanchik llamkanqa ñuqanchik rayku. Imaraykum ñuqanchik yachasunchik? Ñuqanchik yachasunchik allin kananchikpaq. Ya. Estamos utilizando el causal rayku en tiempo futuro. Ya. Chaynapiqa kanan imaraykum yachachiq Adolfo. Bueno, yo a la feria le digo, Jopa, ¿no? Jopa. Hoy día he escuchado un nombrecito que estás hablando sobre la feria. Rantipakuy. Ah, ya. Imaraykum rantipakuq rinki, yachachiq Adolfo? Killkukuna Imaraykum nin. yachay wasiman rinki, yachachiq Eusebia? Imaraykum yachachiq Yacharinaypaq. Raúl kutu kutuman rinki? Chaykunatam kutichimunkichik. Pasiarinayrayku. Ya. Ya, tapumuchkaykichikmi, imaraykum yachachiq Adolfo rantipakuq rinki? Ñuqa rantipakuq risaq amawta mana imapas wasiypi mikurinaypaq kasqanrayku. Allinmi. Yachachiq Eusebia, imaraykum yachay wasiman rinki? Ñuqaqa yachay wasiman risaq allin yacharinaypaq, kusi kusisqa allin yacharinaypaq. Ya, imaraykum kutu kutuman rinki yachachiq Raúl? Ñuqaqa kutu kutuman risaq pasyarinayrayku. Ya, esos son causales, ¿no? Umaytam pakini warmirayku nispataqmi ninku wakinqa. Ya. Tukunanchikpaq yachachiq masiykuna, kay chu, generalmente la terminación, el sufijo chu es para interrogar. Ya. Niman tinkuruyman Adolfowan pantaykuspa niykuyman. Qamchu Raúl kachkanki? Raúlchu kanki? Manam Raúlchu kani, ñuqaqa Adolfom kani, nispa. Ya, tapukuymi chay chu, ya. Qam yachachiq Adolfo, Ayacuchomantachu kanki? Arí, ninqach wakinqa, wakinqa manataqcha, ya. Chaychatam rimanachakuykusun tukunanchikpaq, ya. Él, pay es él, ¿no? Ricardo, él dice, Ricardo Rodríguez chu? Pay Huamangamantachu? Pay Miraflorespichu tiyachkan? Pay San Marcos Universidadpichu yachakuchkan? Todo están hablando una interrogante, no están preguntando. Él es Ricardo Rodríguez, él es de Huamanga, él está en Miraflores, él está en la Universidad San Marcos. Me está preguntando. El chu es interrogativo, ¿ya? Y yachachiq Adolfo, piñasqachu kunan tiyachkanki? Mana amawta, kusisqam kachkani amawta. Manam piñasqachu. Ya. Llakisqachu tiyachkanki yachachiq Eusebia? Mana amawta, manam llakisqachu kachkani. Yachachiq Raúl, Limapichu tiyachkanki? Manam amawta, Huayucachipam tiyachkani. Chinchilpu raymipichu tusuchkanki? Ima ninki? Chinchilpu raymipichu tusuchkanki? Awriki amawta, Chinchilpu markapim ñuqa tusurqani o tususaq kay killa tukuypa. Killa tukuypa. Allinmi. Adolfo, aylluyki Huantapichu tiyachkan? Manam amawta, aylluyqa Huancaveliccapim tiyan. Yachachiq Eusebia, Huantamantachu taytayki? Manam amawta, taytayqa Moya nisqanpi yachan. Yachachiq Raúl, Limamantachu mamayki? Manam amawta, mamayqa kay Huayucachi markapim. Muy bien, colegas. Entonces, este chu de naturaleza es para interrogar, ¿ya? Muy bien, colegas, eso ha sido todo por hoy día. Agradezco su atención. Hay una tarea pendiente que hay que aclarar en la próxima clase. Ya, colegas, un abrazo para cada uno de ustedes. Que tengan un bonito fin de semana. Tinkunanchikkama. Kuychichaw punchawkama yachachiq Eusebia, yachachiq Adolfo, yachachiq Raúl. Gracias, Amauta. Huk Punchawkama, Amauta. Huk punchawkama, Amauta. Kama. Ari, ari, qamkunallaña allinlla. Yupananchikkama, Amauta. Ari, ari.